2011 аз Дзауы районӕн уыд ӕнтыстджын. Зӕххӕнкъуысты фӕстӕ 30 азы мидӕг районы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд ӕртӕуӕладзыгон бирӕфатерон хӕдзар ӕмӕ ӕстӕс амондджын бинонтӕ тагъд рӕстӕджы бауыдзысты ног хӕдзӕртты хицӕуттӕ. Объект арӕзт ӕрцыд 2010-2011 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Куыстытӕ райдыдтой февралы мӕйы райдианы. Арӕзтады рӕстӕджы хынцыд ӕрцыдысты сейсмикон нормӕтӕ дӕр. Районы ма ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ ахӕм бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Дзауы районы ног цӕрӕнуӕтты арӕзтадӕй дарддӕр ма цӕрджытӕй уӕлдай тыхст чи у, уыдонӕй цалдӕрӕн самал кодтой цӕрӕн вагӕттӕ. Уыдоныл хӕдӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕмӕ парламентон парти Иугонд Ирыстоны финансон фӕрӕзты хардзӕй, афтӕ ма районы администрацийы ӕххуысӕй дӕр. Диссаджы ӕмбырд, диссаджы! Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Везурӕй Къуайсамӕ донуадзыны куыстытӕ дӕр. Ам бетонӕй амад ӕрцыдысты ӕртӕ донӕмбырдгӕнӕны. Доны хахх нуазыны доны ифтонг кӕндзӕн Къуайсайы цӕрджыты. Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы кӕрты ног спортивон залы арӕзтад дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Скъолайӕн спортивон залы проблемӕ рагӕй уыд, хатыдысты алы инстанцитӕм. Спортзалы арӕзтадмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц районы спортсментӕ дӕр. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз августы мӕйы. Ӕххӕсс кӕны арӕзтадон фирмӕ «Монолит». Спортивон зал арӕзт цӕуы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Бӕстыхайы дыккаг уӕладзыджы та арӕзт ӕрцӕудзӕн тренажерон зал. Бӕстыхай арӕзт цӕуы Дзауы районы администрацийы финансон фӕрӕзтӕй. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ Джиоты Андрей Дзауы районы администрацийы сӕргълӕугӕй нысан ӕрцыд ӕртынӕм марты 2019 азы. Районы сӕргълӕугӕйӕ вӕййы фыццаг хӕсыл банымадта районы хъӕуты бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ цӕрджытимӕ фембӕлын. Тынгдӕр цӕуыл тыхсынц ӕмӕ сын цы хъӕуы саразын, ӕппӕт уыдӕттӕ бынаты фенын. Иуыл тыхстдӕр уавӕры уыдысты Чъимасы хъӕуы цӕрджытӕ. Хъӕумӕ фӕндаг нӕ уыд. Чысыл къӕвдайы фӕстӕ дӕр-иу сӕм фистӕгӕй цӕуын дӕр нал уыд. Хъӕуы цӕрӕг адӕмӕн та фыццаджыдӕр ӕнӕмӕнгхъӕугӕ сты фӕндаг, дон ӕмӕ рухс. Иу мӕймӕ районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ капиталон ӕгъдауӕй сцалцӕг кодтой хъӕумӕ фӕндаг. Цалцӕгмӕ ӕрцыдысты чысыл Гуфта, Мургу, Гӕбӕраты хъӕумӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ Дзауы поселокӕн йӕхимидӕг уынгтӕ дӕр. Районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй нуазыны дон уагъд ӕрцыд Рукъы хъӕумӕ. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд 2 километрӕй фылдӕры бӕрц доны хӕтӕл. Ныр цӕрджытӕ ифтонг сты нуазыны донӕй ӕмӕ нал тыхсынц. 2019 азы майы мӕйы тыхдымгӕйы фӕстиуӕгӕн Уӕллаг Рукъы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард сты, уыдон дӕр ивд ӕрцыдысты. Тыхдымгӕ ма бахъыгдардта Кърос, Чъимас, Чеселт ӕмӕ Дзауы поселочы хӕдзӕртты агъуыстытӕ дӕр. Уыдон дӕр ивд ӕрцыдысты президенты фӕсауӕрцон фонды фӕрӕзтӕй. Стыр бузныг сӕ дӕн, никуы йӕ ферох кӕнин. 2011 азы Дзауы районы Синагуры хъӕумӕ районы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй уыд уӕлдай стырдӕр хъусдард. Ам арӕзт ӕрцыд, цӕрджытӕ рагӕй кӕмӕ бӕллыдысты, ахӕм хид. Зымӕджы кӕнӕ къӕвдабоны дон калд хиды фӕрсты, ӕмӕ-иу цӕрджытӕн ахизӕнтӕ нал уыд. Ныр сӕ проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Афтӕ ма Дзалабеты хъӕуы хид дӕр фӕфидардӕр ӕмӕ фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Синагуры хъӕуы мидӕг ма арӕзт ӕрцыд фӕндаджы иу хай дӕр. Хид ма арӕзт ӕрцыд Цъоны хъӕумӕ дӕр. Ам хид кӕй нӕ уыд, уый тынг тыхсын кодта цӕрджыты. Йӕ арӕзтад та уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ цӕрджытӕй дарддӕр ма ардӕм зымӕджы къахдзоныгътыл бырынмӕ фӕцӕуынц адӕм ӕппӕт республикӕйӕ. Цасфӕр тох кодтам сӕрӕмбудӕр, мармохӕм кодтам, махӕн ис сарӕзта. Сӕрзарӕм бирӕт, нарауны дӕстӕм. Мах стыр бузныг стӕм. 2019 аз Дзауы районӕн ӕнтыстджын уыд спорты ӕмӕ культурӕйы къабӕзты дӕр. Районы спорты комитеты хъӕппӕрисӕй поселочы уагъд ӕрцыдысты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды раздӕры командир, Советон Цӕдисы спорты дӕсны Сиукъаты Таймуразы номарӕн турнир самбойӕ ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысы хӕстӕй. Турниры хайад райстой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг богалтӕ дӕр, ӕдӕппӕтӕй 110 спортсмены. Фыццаг хатт Дзауы районы администрацийы хъӕппӕрисӕй ауагъдӕуыд турнир боксӕй. Ам дӕр хайад райстой ӕфсымӕрон Цӕгат Ирыстойнаг спортсментӕ. Турнир уагъд ӕрцыдис Ирыстоны хъайтар, райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг, спорты дӕснытӕм кандидат Санахъоты Геннадийы рухс ном арынӕн. Физикон культурӕ ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг Бежанты Зелимы рухс ном арыны нысанӕн Дзауы районы уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ хайад райстой республикӕйы скъолаты ахуырдзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй 13 командӕйы. Ацы аз фыццаг хатт Дзауы районы культурӕйы хайады аивадон къордтӕ Нарт ӕмӕ Фидӕн концертон программӕимӕ уыдысты ӕфсымӕрон Абхазы республикӕйы. 2011 аз литературӕйы гений Хетӕгкаты Къостайы аз уӕрӕхӕй банысан кодтой Дзауы районы дӕр. Уагъд ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Тыбылты Эльвира Тадтаты Оксана сӕрмагондӕй азы цауты афӕлгӕстӕн.